Tantu buraku den nos kayanan na Kòrsou. Ta kuantu por kosta pa yena nan ku un tiki asfalt? Wèl, e ta kosta hopi mas ku nos ta kere. Anto awe mi ta bai splika bo esei na plaka chikí. Kiko eigenlijk ta hasi traha un kaya asina karu? Simplemente spliká, e gastunan ta den e material ku ta usa pa traha un bon kaya. Nos ta boga pa un kaya na Kòrsou keda bon sigur 20 pa 30 aña. P'esei e trabou i e material pa traha kaya mester ta duradero. Un bon kaya tin un bon fundeshi. Pa traha un bon fundeshi tin mester di piedra di kalki. Esei ta pa wanta tur e pesonan ku ta bin riba e kaya. Piedra di kalki ta material kostoso. Dependé di e tipo di tera ku tin bou di e kaya, kon diki e fundeshi mester ta. Na e parti ariba di e kaya mester bin asfalt. I un kaya mester di diferente laag di asfalt trahá ku bitumen. Pa traha asfalt bo tin mester di bitumen. Esei ta un produkto trahá di zeta krudo. For di dia ku nos no ta refiná krudo mas na Kòrsou, nos mester importá bitumen. I meskos ku tur otro produkto trahá di krudo, bitumen tambe a subi den preis. Pa bo traha un bon kaya bo tin mester di bon bitumen. I bon bitumen ta mas karu ainda. Pa transportá bitumen tambe ta kostoso. E konteiner mester keda kayente, si no e bitumen ta bira duru i bo no por us'é mas. Pa keinta e konteiner ku bitumen ta usa gasoil, otro produkto ku a subi di preis. Tin bia e preis di bitumen ta asina haltu ku nos no por kumpr'é. Awor, kiko ta bitumen? Bitumen ta e lijm ku ta parse breu. Esaki mester meskla ku santu, greis i un puiru fini pa e bira un produkto ku yama asfalt. Sin bitumen nos no por traha asfalt. Awor, ban bek na e kaya. Pa usa asfalt riba un kaya tambe mester di un transporte spesial. E asfalt tin ku keda na un sierto temperatura pa por us'é. Kada kilometer ku mester transportá e asfalt ta kosta èkstra sèn. Pa asfaltá òf drecha un kaya ta usa ekiponan spesial. Ekiponan manera un excavator, un loader, un grader, un wals, un trailplaat, un freesmachine i un finisher. Hopi no? Kada un di nan ta nesesario pa sierto parti di e trabou. Kada un ta kosta basta plaka pa por usa. Algu ku bo mester por komprondé ta ku no ta gobièrnu mes ta asfaltá kaya i no ta gobièrnu mes tin tur e ekiponan aki nesesario. Gobièrnu ta paga kompanianan pa por drecha i traha kaya via su organisashon yamá Obra Públiko. Obra Públiko ta pone e norma i kriterionan pa e kaya bira duradero, safe pa tráfiko i apto pa su meta. Durante di e trabounan, Obra Públiko ta paga un kompania pa hasi loke nan ta yama directievoering. Esei ta nada otro ku e kòntròl ku ta hasi diariamente pa wak si bèrdat e trabounan a sosodé manera ta pintá dentro di e dianan ku e mester a sosodé i kaminda e mester sosodé i segun e kalidat ku mester traha. Asina Obra Públiko ke garantisá mas tantu posibel pa un kaya bira duradero. Hopi trabou i hopi sèn pues pa nos por drecha nos kayanan. I bèrdat tin hopi kaya pa drecha. Segun EOP, esta e Eilandelijk Ontwikkelingsplan di 1993, Kòrsou tin 252 kilometer di hoofdweg, esta kayanan esensial ku ta konektá un parti di Kòrsou ku e otro. Tambe tin 900 kilometer di kayanan di bario i 160 kilometer di kaya di tera. E sifranan aki no ta kuadra mas awendia, pasó sigur mitar di e kayanan di tera ta asfaltá kaba. Pero laga nos sali for di e sifranan aki ku ta esnan ofisial te dia evaluá i adaptá EOP. En todo kaso nos tin un total di 1302 kilometer na karetera ku mester drecha, adaptá, mehorá i asfaltá. I naturalmente esei no ta bai den un tiru. Paso pa bo traha riba tur kaya n'e mes momentu, e ta stroba tráfiko. I paso simplemente e ta kosta muchu sèn den un tiru. Djis pa drecha e kayanan esensial, esta e hoofdwegen so. ta bai kosta nos den kareda di 80 mion florin. Pa drecha e kayanan den bario ta bai kosta 700 mion. Obra Públiko tin un plan trahá pa drecha e kayanan partí den diferente aña pa asina e gastunan no primi muchu riba nos presupuesto. Importante ta pa nos ku ta usa kayanan di Kòrsou realisá ku nos tambe tin un responsabilidat pa mantenshon di nos kayanan. Paso, bo sa kiko mas ta hasié kostoso pa nos kayanan ta den forma optimal? Laga mi mustra bo. Kada bòrchi di tráfiko kibrá ta kosta sigur 500 florin pa remplasá, huntu ku tur otro opheto kant'i kaya i riba asera. Nos ta yama esakinan mobilario di kaya. Nan tambe ta forma parti di mantenshon di kaya. Mas tantu bia nos kibra esakinan, mas tantu sèn ta bai na remplasá nan i ménos sèn ta sobra pa nos kayanan kibrá. Sèn ku ya nos no tin kaba. Lamentablemente, no ta tur hende ku ta hasi uso di nos kayanan ta kumpli ku e deber di paga nan wegenbelasting, esta nan impuesto di kaya, manera abo i ami si ta hasi. Tambe, tin hende ku ta usa vehíkulonan demasiado pisá riba nos kareteranan, kousando ku e kayanan ta kibra promé ku nan tempu. Awor, por ta bo ta puntra bo mes, Dikon ta dura asina tantu tempu pa drecha e kayanan? Esei mi ta bai splika bo den un otro episodio di Gobièrnu na Plaka Chikí.